Ginogydd o'r salon yma heddiw yn edrych yn ffantastig. Gewn ni just dangos y wisg. O ia, danas hyn i gyd, de. Yr ffordd i lawr i sgidiau. A da chi'n perfformio heno am hanner di 6 yn lle? Ydw, heno hanner di 6, Caffi Maes B, sioe Cabarella, oedolion yn unig cofiwch, dim i bobl cil o feddwl, so dewch, mi pwth, fina, Cabarella, a lot o bobl eraill. A dych chi'n edrych mlaen i perfformio gyda Dewi Pws? O, fydd o werth y byd, fyd. Fydden ni'n chmygu fo a fi, wel fydden ni'n rhannu'r llwyfan ar yr un tro, ella bod na... Mae hynna'n rhywbeth da, dwi'n meddwl tydi. A beth arall, sut steddfod fel arall ydych chi wedi cael? O, mae wedi bod yn fendigedig, tydi. Ac bod ti wedi bod yn lyf, dydy hynny ddim wedi bod yn... Di hynny ddim disgyn calon neb. Mae pob wedi mwynhau, mae pob wedi bod yn... A heddiw mae'n braf, so da ni'n ffodus iawn i gael cael heddiw. A dych chi'n dynnu sylw at ail gyfres y salon? Ia, mae ail gyfres y salon yn cael ei drosglwyddo diwedd mis Hydref am 8 wythnos i fyny hyd at y Dolig, a wedyn bydd salon Mabinogi ar S4C wythnos y Dolig. Diolch yn fawr, braf iawn cael cwrdd â chi.